serai toujours à tes côtés aussi. A faami, hey? Hey. Je ne te laisserai pas tomber jamais, jamais, jamais dans ma vie, jamais de la vie. Si Marwan waɗi ma ɗum, min mi waɗataa ma ɗum. Marwan ko traître jo. Sadio. Marwan ko traître jo. Marwan fewndo ɗo, tout va bien chez lui. Fewndo ɗo e déplacagol ɗo e Fouta. Ɗa anndi ko ɗum o yarata? Ko jet privé. Mais Allah no wonani fow. Ko minnata ma tun, sois forte. A faami? Sadio. Ko ɗum wonɗa wullude? Fiya nu. No kadi. Ta wullu fii ɗum hen, ta wullu fii ɗum. Je ne te laisserai pas tomber, mi haalanii ma ɗum, je suis là pour toi. A faami? Mi nanay mawɓe no maakano. O monni ma hannde feƴƴataa. Lanndo mo si janngo hewtataa. Sa yi hannde Marwan, sa yi hannde otooje ɗe Marwan dasata ɗen, e basenji ɗi o ɓornotoo ɗin, a sikkataano ko aadenjo mo mi loosunoo ka an. Min e Marwan, mi wondi ko yahata 5 ans. Ko e juuɗe an o woni. Hay coggu cigarette ko fimata kon ko min soodanta mo. A faami? Donc hannde hewti. O ndaasude 4x4 je ɗo faala o ndaarta lan. C'est-à-dire min ɗum hay mettaali lan quoi, ko njoddi Allah ndi mi fadi. Mais ko mi haalanta ma, an kadi jogito hoore ma, waawa debbo kadi, debbo tigi tigi. A faami? Sois forte. Hin? Nani. C'est-à-dire anndi haala fof yiɗaake ne quoi. Piiji ko no woodi, si mi accii ɗi a faamay. Et si tu as besoin de parler à quelqu'un, je suis là aussi. Sadio. Marwan, o perdini lan few. Nara ga karamoko en. A hewti ko mon ɗo tigi tigi. Hoore annda wolanaade. Ko hakkunde am min e suka goo. Mi welduno moƴƴano. Mi yiɗindiri. Tawi mo wela lan haa hande. Alaa façon giggol ko mi hollaali mo. Si wonaa ƴettugol wonki ngan ki jonna. Kono on no janfii lan janfa. Ko mi yeggitataa aduna. Ko mi waawataa sifanaade gaño an. Tigi tigi on, onon tigi ɗon anndi mo hiɗi. Mo hiɗi haa hatti si on janfaama. E, haray ko mone few. Awa ko on mone mi wondi ɗoo ni hannde Ceerno en. Ceerno en e hoore ɗum ɗon fof. O acci ko woni o. Taw ko yo jombo wonaade. Ko hay alo alaa hakkunde amen sakko. E hannde lan mari mone. Ceerno yandi fii Allah. Rewa noon la reweten ngen fof. Wallon lan. On mone iwa ko ɓernde. Ko non tun faala? Ko ɗum ɗon tun mi faala hannde. Awa min mi anndinte ka an ɗoo, wonaa yaw ara, ko sabbu naɓoraa kisan. Kono faaliraɗaa woo, ko non warrete. Mi faaliraa woo? Ko non warrete. Awa. Min ka an ɗoo, min karamoko Puupunduuku. Ko innde makko mi faalaa yaa jonnan. Ko Marwaan o wiyetee. Marwaan. Jallo. Jallo. Ko kam woni. Ko o dugula. Ko o dugula, kanko tigi ni. Jooɗo, e fiɗɗande jooni jooni. Jooɗo. Min mi haalanii ma ka an ɗoo. Wonaa yaw ara ko sabbo naɓora. Mi annduno ɗoo si ko mi hewti ko mon ɗoo haaju am moƴƴay. Ko min ni kon mi wallete. Mi wallete. En tant que hiɗa sotti, o foofay. Si a ƴettii a waɗii nii a sokii, o innata alhamdulillahi. A nanii? Awa, mi nanii. Ɗum ɗoo non si woni majji, haray a perdi. A nanii? Mi nanii. A nanii? Ko ɗum ɗon bonnata fii makko on. Jaɓu. Soka haa yoora. Ene, si mi mari ko nder valise an no moƴƴi. Mi inni, ko ta majju mi innuma. Ceerno. Naam. Ay, ko ɗum ɗon perdude. Mi anndi hewo hara on añaali. Wallin ɗo. Ay, ko ko ndaayide ɗo, wonaa min jeyi ɗum. Ko jinna. Ko jonnuɗo ma on nde bogoroore jeyi ɗum ɗo. Mariam. Mariam. Mi sellaani. Kono Muusa e ma? Mi sellaa. Mi mari kadi an. Annde hum. Neene, ndaaree ɗum ɗo. Ɗum ko anndeni. Neene. Ɗum ko anndeni. No woodi wuurooɓe haa maaya hara ɓe heɓaali boobo. Hari ɗa anndi lan? Mi anndaa. Na a jibina, ko ɗum si annduɗaa lan? Si a jibinano ka anndayno lan? No woodi faalaaɓe ɗum. Wota aan, wota miijo. Ko waɗataa, ko yaa juulu toroɗaa Alla. Alla muuyaali o firti. O muuyuno hay ɓayndu reedu. Daɗaa kadi dandaa, wondaa e boobo maa. Yaandi ko wonta janngo. Yaandi ko wonata. Anndaa ka. Awa yiɗon non. Awa ta miijo. Mi taali kono mi tippirta. Ndu reedu tipporto yam. Yaakale, ndu tippoto e jam. Na Alla waɗi ndu reedu. Ko min. O waɗɗo, imo sikka kanko waɗi, na kanko. Ko kodduri e jooma on waɗi ɗum. Ko wullugol wonɗa e waɗde. Ko gulaali. Neene lontike neene. Hee, ta wullu. Ta wullu. Lontike neene. Ko ni Alla muuyiri kori. Alla muuyaali o firti kori. Kadi fanki, fanki, fanki. Jooni, kaydiiji an ɗin ari. Ko yaa ɗowtan mi yaana kaydiiji. Kaydiiji on ni neene? Min hitaande bee koye ɓiɓɓe an ɓe ngaddanay lan kay, naa ɗo mi wonata. Ko yo mi yaw mi fowtoyo. Min no min tuna ma wonde debbo ɗe neɗɗe galle ɗo. E ko wowaaɗe sokkeede. Kono ya anndi si yimɓe hawti arsikaaji ɓe ɓe yiida. Hiɗa annduno miɗo marde e galle. Hari ɗa anndi lan. Hari miɗo annduma. A udditii baafal ngal haari ka. Ko jooni mi hutaaki. A wujjaali lan. A bonnaali ligge an. A wonanii lan ɓiɗɗo reedu. A wonanii lan taaniraawo. Si miɗo yahude jooni, ko honno mi hutoray ma hatta mi acce ɗo? Ɗum alaa ka. A waɗaali. Ko ɗo wonata. Dépense ma mankata. Us ma mankata. A innay mi. Mi neeɓoyta. Na ɗum neene ko hula mo mo woni. Hula, mi neeɓoyta. Mi watta hay lebbi ɗiɗi. Min kadi miɗo anndi miɗo accu ma ɗo. On annda yawɗon ɗo Madina ko ɗon ɗo hari ñallanga faɗa no faɗa nimmi. Kono boobo miɗo anndi. Kono ya anndi suɓeede weli. Yimɓe boyno ɗo si arɗa wiiɗa ka gawo. Mi lootay, mi siiray ko golle an ɗen non. La mari golle gunde ga. Mi siiray la mari gañoyde ɗe ron per, per tati. Walle lan. Ko ɗum tun, hannde depuis weetuno mi heɓaali hay golle fus. Naange nguuli ko. Jooni. Anndi non. Sa anndi ɗa waawi ño'ugol ngol, mi jonna ma ño'a très bien. Sa waawataa, mi jonna ma ko siiretee kon siira. Ño'ugol ngol naɓa kam woowi naɓude dow to. Parce que sago an sa ño'u, sa ño'u laɓe très bien, ko ron watta. Renforcugol quoi. A faami? Ɗa waawi? La waawi, kono ɓay haray yon hawji hatta adda mi siira non. Après, ɓay en anndiri wonde mi aray. Aray. Ka mi ɓorto siira. Patron, wone ɗon, wone ɗon. Patron, wone ɗon. Ngal labaare patron, ko jel soɗɗo ngal. Siiri nan. Wallahi. Ko ma patron. En an ko on to e kamen? Patron. Min ko maamu Kenduma. Kenduma, ne? An ko la andi Poore Daaka moƴƴa non. So mi la ina ko pay ko Poore Daaka, kono Kenduma on tan. Maamu joyreji ɗu ɗon ɗiɗo. Patron. Patron, ko yaade kamen. Kono ɗa janngude na cirage on to wonɗa waɗde ka? Patron. Feere alaa. Mi tawi ɓay feere alaa, mi jokkude ɗo golle. Ɓe naadal ma école woni ka, ɓe naade yaltuɗa, accituɗa école, jokkuɗa cirage on. Tigi tigi on. Tawi ɗin naatirɗi ɓe heɓaaki non. Wiɗa ko an e on mo wondi kam. Min e neenam. En haalde no 8h00 ara a hewtini sabbi ma ɗon 8h30, mi fokkiti ka golle. A pewɓi si yiɗude. Ko goonga mon patron, on yaafoto hala ƴoogande bureau on. Alaa toon payɗum, ko min tun ɓe mari. A ko ɓurata ɗum ani. A jooni joɗɗen wowlen heña. Mi continue, hani? Ɓe law ƴetta. Joɗɗo sakko tan. Madame Ba. Oui, monsieur Ba. Ko fii o suka ɗo mi haalano ma kiikiiɗe. Anndi min non heɓanii ma paykun ngol ɗo mun ka. Ko mo maamu kenndi ma. Kaka ɗo ko siɗɗo am. C'est bien ça, on ɗo wayi. Pullo Fuuta fof ko siɓɓe. Masude. Alaa toon. Alhamdulillah. Mawɓe. Yimɓe fof ɓe jam. Fof ko siɓɓe, kono oɗo kadi ko mo kaami. Ko min village gooto. Pullo Fuuta fof so on fotti, yewte tun, a taway ko siɓɓe. Si naa nokku ngootu ɗo hoore ɗo, no woodi ko kafu. Donc, kara ɓe ɗin non, mi alanii ma fof. Hara mi ƴetti mo, mi watti e sokeeje ma. Ko a jogitoro mo waɗi. Min no mi yiri non paykun kun, o weli lan few. Mi hoolike mo kadi. Mo yurma lan kadi. Parce que ɓay o expliquani lan histoire makko on, mi tawi mo yurmi seeɗa quoi. Donc, goɗɗo si heɓi jawdi, na ƴettu jawdi ma ni to waɗa beru ma. A ittay sadaka. Yurmina miskino. Ko goonga. Sa yi tampuɗo ka laawol. Wallitoɗaa mo. Na ɗo haray, na ɗo jaasere makko haray tampini mo no gasa. Donc, arkiseeji ɗi no ɓurdi. Few. Ko a wallito mo. Donc, haray, kalifu Allah, kalifu ma. E hino paykun kun, e hino ma. Problème alaa. Singa, innde ma nden nde ko honno wi'noɗaa lan? Patron, ko Saliou. Ah, Saliou ne? Voilà. Tokora kay nana. Donc, ko madame Ba ni nan. Ko an e makko woni jam. Ko biro ma. Yo wane wasi ko an e biro ma jaara woni ka ñagalle ɗon, hin? Ɗum ɗon kam. Yoni ɓay yewtere lannata Saliou. Mi yehi ka golle. Kikiɗe si mi arti en wowla e moƴƴa. Aya tawani mi yalti ka. Awa, patron. Donc, mo faalaka yewtinen. Min kadi ɗo faala on ɓe ittande seeɗa. Ɓe ittande mo kanko de. Awa. Parce que haray kanko ko koɗo, haray mo gêni seeɗa. Min ko minata mo, ko yo wawa so iwi ko makko mo ari ka makko kadi. Ana ni ka gêno hay fus. Waɗu wasi ko ɗo woni kam. No wonirnoɗaa non kam o waɗirno. Na? Na problème few. Menen ɗo ɗo Allah dandu accu hakke yande. Ta ñuuɓo fondo few waɗu wasi ka ma wonda. Eh? Yo ne jigi ɗe Sali. Chéri. Bonjour. Saliou, min ko min natama. A wakkilike, a muññike, kono ɓeydu muññaade. Surtout non ɓiɗɗo gorko, ko a ɓiɗɗo gorko. Ɓeydu muññaade. Ko goonga, no sattana tagaaɗo e saa'i haa satta, kono luttataa sattude, lidda e ñande goo. Min ɗoo ko min natama, a arii ka maa, ka maa iwɗaa, a arii kadi ka maa. A nani? Wota miijo, wota ñuubo, fonto. A nani? Kon ko tampuɗaa ɗon fow, mi nataama fow feƴƴii dey. Kono non hannde kadi min on bere ko mi heɓata feere mun kon. Ka an ɗoo, min naali sa iwii ɗoo. Kono ɗoo on, haa ka mi heɓata ɗon feere, a tampataa. Eh, patron. Min nani langinenam. Wota wullu, wota maako fii ɗum innu ma. Wota maako, tagaaɗo fow tagaaɗo ko non satta e wonde. Sa yii goɗɗo no e ɗowdi, anndu ñande goo hari goɗɗo goo woniino ka naange. Wota wullu. Hannde, hannde min ko min tun e moodi am won ɗoo, kono menen kadi meɗen anndi ko feƴƴi ko. A nani? Si nde tampere accii ɗo. Accay haa acca. Sattataa haa satta, ko satta haa hoya. Iway few. Min no miɗo tori Allah, Allah accude en haa ɓooya juuta. Nam. Amin. Wota maako. Ni ko arɗon ko. Ɓe innay no wonirɗaa woo, si tawii needi maa no moƴƴi, a heɓay neene ko laawol. Ko wallaahi, billaahi on nandan lan e neenam. Mi torike ma yo Allah, yo Allah yoɓ on ko wonɗon lan waɗande kon. Sabuna ɗum ɗoo ko Allah tun yoɓata on. Onon on waawataa lan yoɓude ɗum ɗoo. On ƴettiri lan ɓiɗɗo am, ɓiɗɗo mon. Hannde Maymuna. Hannde miɗo maapi ko mi maapi kon no maapi. Hannde miɗo maapi kam non. Awa neene Maymuna, a faalaama lan maapinde. A noddii lan telefon, a wi'i hiɗa faalaa e hiidu. A hewtii ɗoo, a wi'i hiɗa maapi. Mino anndi jawdi ndi mi jogii ndi fow ko fii ɓiɗɗo an on. On ɗon kadi le. On ɗon kadi le. Jawdi ko mi acciri mo kon, e galle ko mi darnani mo kon, ko wonɗon ɗon, mi okku ɓiɗɗo an on. Si a wi'i hiɗa maapi, a weela. Mi weelaaka. Alaa woni heɓude ko wattuɗaa ne, Maymuna? Miɗo heɓude ko mi wattoo ñande woo ñande. Ko honɗum waɗi o neene? He, kono no woodi ko manki, ɗum ɗon si manki yara e baaben dewgal ngal no satti. Oh, ko honɗum manki neene Maymuna? Ɗum ɗo mi miijitike, mi miijitike, mi falii, mi aalii. Mi ronku anndude ko no mi yeetortoo on ɗum ɗo baaben, sabu na maapinii lan jooni. Hannde kam mi won ɗo sittanayno lan si mi alaa ñaamude maa si mi alaa ɓornaade. Kono hara ɓay ɗon anndi ko wi'aa kon dewgal ko dewgal. Awa Marwana waawi waɗde ma ko muusi. Marwana. Min le mi ne'iraali ni Marwana. Mi ne'iraali ni way Marwana few, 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 few. Ko honɗum o waɗi o neene? Baaben tigi tigi yo mi anndi yaa jooni onon kadi on alaa faamude kam mi woni wulde ɗo. Honno yo neene? Dewgal ngal, ko woni kon ko innaa kon dewgal, alaa gasude hakkunde amen. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh! Ah, Marwana. Ah. Neene Maymuna, ko ɗum ɗon fow? He, baaben, ɗum ɗon no yoni. Ah, aduna. Eh? Mi ronku anndude ko honno mi fuɗɗitorta jooni. Mi taw ɗum ɗo bee mi yeeto on ɗum ɗo. No metti anndude, no metti anndude, no metti anndude. No metti anndude e Neene Maymuna. Ɗon on, ɗon no metti anndude. Kono haa aduna, ɗo ko fodaynoo lan. Eh? On jalay woni? Ngacce hakke, ngacce hakke, ngacce hakke Neene Maymuna. Ɗo ko ɓuraynoo lan welde, haray no sansito, waylito. Waylito woni? Ba min ba makko ko mi gorko. Baabe, min naa ɗum ɗon mi lanndii on. Min ba makko ko mi gorko. Miɗan gayna ɗin piiji hakkunde en Allah non ngoy. Ko ɗum ɗon walla mettude nii. Ko ɗum walla mettude nii, Neene Maymuna, a foddaa e ɗum. A labidaaka e ɗum. A faami, hiɗa dari, hiɗa labaa, hiɗa foti, hiɗa waɗi. Ɗii ɗi mi woni ɗoo fii mun ɗi fof, hiɗo wondi e mun. Hakkunde Allah hiɗo waɗi. Kono, ko no mi faalaa, wata on seedi. Neene Maymuna, wata on aanu. Mi ñawnday ɗum. Ko min woni baa makko. Ko on betto mi mari ɓiɗɗo. Nani, mi hollitay jooni yumma makko. Nani? So ñawndanii lan ɗum ɗon, haray o wallii lan.